Gagauziyada yıl-yıldan zeedelener tepliţalar, insannar taa çok başlêêrlar bu bölümnän zanaatlanmaa. Te onnar, kim ektilär kıştan toomnarı, alêrlar ilk bereketi, nicä söleerlär çorbacılar, ekologiya tarafından malları insan taa çok satın alêr. İş gün duumasından kavuşmasınadan diil hepsinä deyni. Da nicä söleerlär, iş gider o zaman, açan bütün canını koyêrsın onun yapmasına. Tepliţa işindä lääzım diil sade bilgilär çiftçilik uurunda, ama kuvet, istemäk hem eni tehnologiyaların bilinmesi. Büük tepliţa kompleksini kendinä deyni koydu Dimç aylesi Komratta. Onun saabikası Natalya taa çoktan istärdi bu işi yapmaa. Ama açan oldu finans kolaylıkları, kocasınnan alıp grant hem koyup kendi finanslarını, açtılar kendi işini. Da nicä herbir uurda, burada da var kendi faydası hem diil ii tarafları da, söleer Natalya. Ну, плюсы есть в том, что здесь, конечно же, овощи в теплице не подвержены болезням, климатическим каким-то условиям. İi taraflar onda, ani burada zarzavatlar taa az hastalanêrlar, hava da belli etmeer kendisini büümnerdä. Diil ii tarafı onda, ani harcanêr çok su. Büünkü günä su bizdä diil ucuz. Onun için harcamaklar her gün büük, ki ıslamaa eri. Вот, поэтому, конечно, затраты есть большие ежедневные, связанные с тем, чтобы напитать почву и напитать нужную культуру. Bu yıl kararladılar denemää büütmää bir-iki çeşit zarzavat. Umutlanêrlar kabletmää ii bereket: hıyar, patlacan, mor patlacan, laana, biber. Kullanêrlar aşırı gibrid toomnarını, ama bu yıl seftä kullanêrlar Pridnestrovyenin selekţiyasından toomnarını da görüp büümneri sevinerlär, açıklêêr Natalya. Когда-то там была богатая база, они занимались на очень хорошем, достойном уровне. Ne zamansa orada kaavi temeldi, da büüdärdilär ii toomnarı da üüsek uurda işlärdilär. Da biz kararladık almaa bu gibridlardan, angılarını biz büüttük, bizi sevindirerlär. Biz kullanmêêrız beslemäk materiallarını, biz kararladık, ani bizim aylä, yakındıklarımız hem satın alannar alsınnar ekologiya tarafından pak malları. Bu taa paalı hem vakıt taa çok, ama bu verer garantiya, ani biz olacez saalıklı insannar. Нашей продукции должны питаться экологически чистым продуктом. Это, конечно, дороже, это дольше по срокам, вот, но это гарантирует то, что мы будем здоровыми людьми. Az ekmää, ama ondan sora çekeder hergünkü iş tepliţada: sulamaktan kaarä, baalamaa, budamaa, kazmaa. Büümnär nicä uşak, hepsini duyêrlar, söleer Natalya Dimçä. Kullanêrlar sulamaa deyni skvajinadan suyu hem yaamur suyunu, angısını toplêêrlar. Sulêêrlar avşamleyin, kalan işi savaşêrlar erken yapmaa, açan tepliţada temperatura uygun. Nicä söleer çorbacıyka, bir günü kaçırarsaydın, o zaman çok kolverecän. Вижу, что он кричит «сос», у него выросли усы. Один усик — это сила одна, половина огурчика. Значит, получается, что уже вот от усиков избавилась. Te görerim, o baarêr «сос». Bir bıyık, yarım hıyarın kuvedi. Te bıyıı kırdım da görerim, ani onu lääzım baalamaa. Baalêêrım da görerim, ani hıyarlar var nicä taa dursunnar da 6 saattan sora var nicä koparmaa. Ещё могут повисеть, и через пару часов, я думаю, что где-то через часа 6-5 вот этот огурчик станет вот таким вот. Поэтому его лучше оставить пока. Yardım ederlär Natalyaya tepliţada onun anası hem bobası. O kızınnan may hergün bulunêrlar burada da bakêrlar büümneri. İşinci kışı sevindirer gözünü, maasuz açan bereket dä gözäl. Gelirlär dä var, angıları vererlär stimul ileri dooru çalışmaa. Ну, конечно, мы, вся семья наша присоединилась, и папа, и я, и сваты тоже, начиная от посева семян. Bizim bütün aylemiz eklendi. Çekederäk toomnarın ekmesindän, sora kasetalara geçirdik, sora rasat ektik, kazêrız ellän, otları koparêrız. Hepsini ellän yapêrız. Diil herkerä kazma yaklaşêr. Вручную. Не всегда сапа туда подойдёт. Потом подвязка. Короче, работы много. Çiçek ayın sonunda aylä çıktı erli panayıra eni bereketlän hıyar hem laana satmaa. Çünkü ekologiya tarafından pak mal hızlı satılêr. Bu yıl paa taa üüsek bakarak geçän yıla. Sebep buna energiyanın paalanması hem su da diil ucuz. Ama hep okadar, kim isteer zanaatlanmaa bu uurlan, Natalya Dimçä nasaat eder, olsun diil sade finans, ama kaavi saalık hem istemäk. Da ozaman hepsi olacek. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, GRT Haberlär.